Yog tias hnub no koj tseem xav tias koj yog ib tug neeg uas tsis zoo, koj tsis tau txaus siab rau koj lub neej, kuv thov koj muab lub sij hawm li 2 nas this los mloog zaj dab neeg ntawm no. Muaj ib tug noog ua laj dub, nws niaj hnub ya nyob rau saum nruab ntug thiab nws tau ya ntau thaj chaw rau ntau thaj chaw. Tus noog ua laj no nws tau xav hais tias nws yog ib tug noog uas zoo tshaj plaws thiab nws muaj txoj kev lom zem thiab sov siab tshaj plaws li lawm. Muaj ib hnub tus noog ua laj no tau ya mus pom ib tug os dej. Tus noog ua laj no pom tau hais tias tus os dej no muaj xim plaub dawb txawv tus noog ua laj. Yog li ntawd nws thiaj li xav hais tias ntshe tus os dej no yuav muaj txoj kev sov siab nyob kaj siab thiab lom zem rau nws. Yog li ntawd tus ua laj thiaj li tau ya mus rau ntawm tus os dej thiab hais rau tus os dej hais tias, kuv pom tau hais tias koj muaj cev xim plaub dawb, yog li ntawd ntshe koj yuav muaj txoj kev lom zem thiab kaj siab heev li. Tus os dej thiaj li tau teb rau tus ua laj hais tias, yav tag los kuv tau xav hais tias kuv yog ib tug noog uas zoo tshaj plaws thiab muaj txoj kev lom zem thiab sov siab heev li. Tiam sis muaj ib hnub kuv tau mus pom ib tug noog leeb nkaub, nws muaj cev plaub ob xim plaub, yog li ntawd kuv xav lawm hais tias ntshe tus noog leeb nkaub no yuav muaj txoj kev lom zem sov siab dua kuv lawm. Lub sij hawm thaum tus noog ua laj hnov li no, tus noog ua laj thiaj li tau ya ntawm thaj chaw ntawd mus nrhiav tus noog leeb nkaub. Tus noog ua laj thiaj li mus nrhiav tau tus noog leeb nkaub thiab tus noog ua laj pom tau hais tias ua li cas tus noog leeb nkaub no yuav muaj ob xim plaub zoo nkauj ua luaj. Yog li ntawd tus noog ua laj thiaj li tau nug tus noog leeb nkaub hais tias, kuv pom tau hais tias koj muaj ob xim plaub zoo nkauj heev li, ntshe koj yuav muaj txoj kev lom zem thiab sov siab heev li. Tus noog leeb nkaub thiaj li tau teb rau tus noog ua laj hais tias, yog lawm, kuv muaj ob xim plaub txawv koj. Nyob rau yav tag los kuv tau xav lawm hais tias kuv yog ib tug noog uas zoo tshaj plaws, kuv yog ib tug noog uas muaj txoj kev lom zem thiab sov siab tshaj plaws li lawm. Tiam sis muaj ib hnub kuv tau mus pom ib tug noog haus huam, nws yog ib tug noog uas tseem muaj cev plaub ntau xim dua kuv lawm. Yog li ntawd lawm kuv thiaj xav hais tias ntshe tus noog haus huam no yuav muaj txoj kev lom zem thiab kaj siab dua kuv lawm. Yog li ntawd koj sim ho mus nug tus noog haus huam no seb nws ho muaj txoj kev lom zem thiab sov siab npaum li cas. Yog li ntawd tus noog ua laj ne thiaj li tau ya thiab ya mus rau ntau thaj chaw mus nrhiav tus noog haus huam. Yog li ntawd tus noog ua laj thiaj li tau mus nrhiav pom tus noog haus huam nyob rau ntawm ib lub vaj tsiaj. Tus noog ua laj thiaj li tau ya mus rau ntawm tus noog haus huam. Tus noog ua laj pom tau hais tias tus noog haus huam no muaj cev plaub ntau xim zoo nkauj ua luaj. Nws xav lawm hais tias ntshe tus noog ua laj no yog ib tug noog uas muaj txoj kev lom zem thiab sov siab heev li. Yog li ntawd tus noog ua laj thiaj li tau nug tus noog haus huam hais tias, kuv pom tau hais tias koj muaj cev plaub ntau xim thiab zoo nkauj kawg nkaus li, ntshe koj yuav muaj txoj kev kaj siab thiab lom zem heev li. Tus noog haus huam thiaj li tau teb rau tus noog ua laj hais tias, yog lawm, kuv yog ib tug noog uas muaj txoj kev zoo nkauj thiab kuv muaj txoj kev lom zem sov siab kawg nkaus li. Tiam sis vim kuv txoj kev zoo nkauj, yog li ntawd tib neeg nyiam kuv, lawv thiaj li tau ntes kuv coj los tso rau ntawm lub vaj loog no. Txhua hnub kuv tau noj yam khoom qab qab, thiab kuv tau pom tib neeg coob coob, muaj ntau tus neeg tuaj pom kuv, lawv kuj tau thaij kuv li duab, kuv muaj txoj kev lom zem thiab sov siab kawg nkaus li. Tiam sis mas kuv ntshaw ib lub neej uas zoo li koj, tau ya mus rau ntau thaj chaw, nyob ywj siab nyob ywj pheej, xav mus qhov twg los mus tau. Yog hais tias yuav muab hais tiag tiag, kuv tseem xav yog ib tug noog ua laj uas zoo li koj. Tej zaum koj yuav pom kuv nyob rau sab nraud zoo nkauj, koj yuav xav hais tias ntshe kuv yuav muaj txoj kev lom zem kaj siab heev li, tiam sis nyob rau hauv kuv lub siab koj tsis paub txog. Lub sij hawm thaum tus noog ua laj tau hnov tus noog haus huam hais li ntawd, ua rau tus noog ua laj no tau txoj kev kawm ntau yam heev li. Yog li ntawd tus noog ua laj no thiaj li tau rov qab ya mus rau saum nruab ntug thiab ya mus ua si yam li kaj siab lug lawm. Ib tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws, zaj no qhia tau rau peb paub hais tias txoj kev ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, yus tsis paub hais tias luag muaj txoj kev txom nyem los yog hais tias luag muaj txoj kev sov siab npaum li cas. Qee zaum yus pom sab nraud luag muaj tsheb muaj ris tsho tshiab tshiab hnav, tej zaum yus xav hais tias luag yuav muaj txoj kev lom zem thiab sov siab heev li. Yog li ntawd yus thiaj li mus ntshaw luag lub neej, tab sis yus tsis paub txog tias nyob rau hauv lawv lub siab zoo npaum li cas. Yog li ntawd yus thiaj li muab yus tus kheej uas saib tsis muaj nqis. Tiam sis hnub no tej zaum yuav pom luag muaj tsheb zoo zoo caij, tsev zoo zoo nyob, muaj ris tsho zoo zoo hnav, tiam sis nyob rau hauv luag lub siab muaj txoj kev ntxhov siab txom nyem siab ntsws tshaj yus los kuj paub tsis tau. Tej zaum luag yuav muaj nuj nqi txij taub hau los them, tab sis mas yus tsis paub txog xwb. Yus tsuas pom qhov zoo zoo nyob rau ntawm lawv ces yus mus ntshaw qhov zoo zoo ntawm lawv xwb. Yog li ntawd txoj kev ua neej nyob tsis muaj hnub uas yuav txaus rau yus lub siab, tsis muaj hnub uas yuav txaus rau yus txoj kev xav. Tej zaum muaj coob leej lawv yuav xav hais tias kuv xav tau ib lub tsev, kuv xav tau ib lub tsheb, yog li ntawd lawv thiaj li khwv nyiaj khwv txiaj txhawm los yuav tau ib lub tsheb, yuav tau ib lub tsev. Tiam sis hnub uas koj yuav tau yam ntawd los rau koj lawm, koj tseem pom tau hais tias yam ntawd tsis tau kawg nyob rau hauv koj lub siab, tsis tau kawg nyob rau hauv koj txoj kev ntshaw, koj tseem ntshaw yam tom ntej thiab koj tseem xav tias yam tom ntej tseem zoo tshaj yam ntawd lawm thiab. Yog li ntawd koj yuav nrhiav lub sij hawm thiab caum tau zog mus lawm yav tom ntej, yuav ua rau koj tsis muaj txoj kev sov siab, ua rau koj tsis muaj txoj kev zoo siab rau koj tus kheej li. Tiam sis yog yuav muab hais tiag tiag lawm, txoj kev zoo siab, txoj kev kaj siab nws nyob ncig rau ntawm koj ib sab xwb, yog hais tias koj paub muab nws coj los siv. Piv txwv li hais tias hnub no koj tau mus pom koj niam koj txiv, koj tau mus pom koj tej phooj ywg, koj tau mus noj mov nrog lawv ua rau koj muaj txoj kev zoo siab kaj siab, qhov no kuj yog ib qho kev kaj siab thiab zoo siab rau ntawm koj lawm. Tiam sis neeg feem coob lawv tsis tau xav hais tias qhov ntawd yog qhov kev kaj siab thiab kev zoo siab rau lawv. Lawv xav hais tias hnub no yog hais tias lawv raug ib teg lej los tias lawv mus yuav lej raug ntau ntau plaub tsib puas lab mas qhov no thiaj li yog qhov lawv txoj kev zoo siab thiab lawv txoj kev cia siab. Yog li ntawd yog hais tias yus yog ib tug neeg uas yus muaj txoj kev xav zoo li ntawd, yuav ua rau yus muaj txoj kev txom nyem siab ntsws, ua rau yus tsis muaj txoj kev kaj siab, ua rau yus tsis muaj txoj kev lom zem rau yus tus kheej, yus lub siab txom nyem mus tas li. Yog li ntawd lawm, txawm hais tias hnub no koj tsis muaj dab tsi los ua lub neej nrog yam koj muaj, txaus siab rau yam koj muaj, hnub no koj yuav muaj txoj kev kaj siab, hnub no koj yuav muaj txoj kev lom zem, thiab koj yuav tsis txom nyem siab ntsws.